สิ่งแรกที่สุดก็ขอแสดงความยินดีในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือเพื่อศึกษาหลักธรรมะและเพื่อปฏิบัติสมาธิเป็นสองอย่างอยู่ดังนี้ First of all, we'd like to express our joy at the fact that you have come to this place in this way, meaning that you have come here in order to study the principles of Buddhism and to train yourselves in meditation. มีความรู้สึกยินดีในประโยชน์สองอย่างคือท่านทั้งหลายได้รับการศึกษาส่วนตัวนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งจะได้ช่วยกันพัฒนาโลกมนุษย์ให้ดีขึ้นให้มันได้ผลสองอย่างพร้อมกันอย่างนี้จึงเป็นที่น่ายินดี We are pleased by two kinds of benefits which should come from this. First of all, you will all personally benefit from this study and training. And then second, this will be of use in developing the human world towards peace and happiness. So we all ought to be pleased by these two kinds of benefits which ought to develop out of this training. สิ่งที่ควรจะรู้กันไว้ให้ชัดเจนก็คือความจริงที่มีอยู่ว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มาเพื่อพัฒนาเอาเองตามความพอใจมันเป็นสิ่งที่พัฒนาได้และพัฒนาได้ตามความพอใจถ้าเรารู้ความจริงข้อนี้มันก็เป็นการง่ายที่จะดำเนินการพัฒนา At this beginning stage, we ought to be careful to understand the following truth: that life has been given to us by nature, and that this life can be developed by itself in a satisfying way. If we understand this truth, then it will not be very difficult to make the most of our lives, to develop them correctly, and to be satisfied from doing so correctly. คนโดยมากไม่รู้ความจริงข้อนี้ก็หมายความว่าไม่รู้จักชีวิตไม่รู้จักตัวเองจึงไม่ได้ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนาตัวเองก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรม Most people, however, are not aware of this truth. The majority of people are not interested, and so they don't know what life is, and they don't know themselves. Instead of taking interest in developing themselves, they just let things happen according to circumstances and situations and what they call luck or fate or fortune.
ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากชีวิตนั้นขอให้มุ่งหมายเป็นส่วนสำคัญสองอย่างคือมีชีวิตสงบเย็นเป็นสุขและเป็นชีวิตที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์ทำประโยชน์ได้มากที่สุดต้องได้พร้อมกันทั้งสองอย่างนี้ The kind of benefits which we can reasonably hope for are of two kinds. First, it's reasonable to wish for a life that is peaceful and happy. And second, for a kind of life that can be used for the highest benefit. These are the two kind of benefits that it is reasonable to hope for. สิ่งทั้งสองอย่างนี้มีรวมกันได้ไม่ขัดขวางกันบางคนเข้าใจผิดว่ามันอยู่รวมกันไม่ได้มันขัดขวางกันถ้าเราจะเอาความสุขแล้วเราก็ทำประโยชน์หรือการงานหรือหน้าที่ใดๆไม่ได้นี่เป็นความเข้าใจผิดขอให้ถือว่าการเสวยความสุขกับการทำประโยชน์ยิ่งขึ้นไปนั่นเป็นสิ่งที่ทำได้พร้อมกัน You should understand that both of these benefits can happen together. There is no contradiction between the two. But unfortunately, a large number of people think that they are two completely separate matters. There are people who think that it's impossible to work and be happy at the same time. This is a very sad misunderstanding. If we understand the truth, however, it's easy to find how that in doing our work, in doing our duty, in doing things that are of benefit, we can also be very happy at exactly the same time. And so these two benefits from life can work together and help in support each other. วิธีการดำเนินชีวิตอย่างนี้เราจะถือว่าไม่เนื่องกันกับศาสนาก็ได้คือมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติกำหนดไว้สำหรับชีวิตทุกชนิดโดยทั่วๆไปแต่จะให้เนื่องกับศาสนาใดก็ได้ถ้าศาสนานั้นสามารถจะให้สำเร็จประโยชน์อันนี้ดังนั้นท่านถือเอาวิชาการและการปฏิบัตินี้ในฐานะเป็นการทำตามกฎของธรรมชาติดีกว่า This matter we're talking about doesn't really have to be associated with religion or with any specific religion. We can just say that it's something that happens naturally according to natural principles and the law of nature. If, however, any religion is going to be involved in this matter, that's okay. If that religion is able to aid us in being successful in realizing these natural benefits of life. However, it's just as easy to say that it all depends on natural laws, and then we don't have to make a big issue about this religion or that religion. มีคำอยู่สองคำที่มีปัญหาถูกใช้ปนกัน
โดยเฉพาะในภาษาไทยชื่อมันคล้ายๆกันเห็นวิธีหรือเมธอดเนี่ยมันไม่ใช่พิธีหรือ ceremony เรามักจะเอาพิธีกับวิธีกับพิธีมาปนกันแล้วก็ไม่ค่อยสำเร็จประโยชน์ถ้าวิธีก็เป็นวิทยาศาสตร์ถ้าพิธีก็เป็นไสยศาสตร์ There are two words that we ought to consider. In the Thai language, they're very, very close. Just one letter is different. The first one is method or witi, and the second one is ceremony or piti. Witi and piti, method and ceremony, are very different, but people tend to mix them up and confuse them. So we should be careful about this, because method is scientific and ceremony is superstitious. เดี๋ยวนี้ที่เราเห็นอยู่เห็นกันอยู่ด้วยความเป็นจริงที่มันมีอยู่นะเราทำอย่างพิธีกันเสียโดยมากเพราะว่ายึดมั่นในความเป็นศาสนามันมากเกินไปเมื่อยึดมั่นในความเป็นศาสนามากเกินไปมันก็กระเดียดไปทางเป็นพิธีแต่ถ้าเราจะถือเป็นวิถีทางแห่งชีวิตตามกฎธรรมชาติแล้วต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าวิธีอย่างถูกต้องเต็มที่ The way it usually is nowadays is that what we're doing is pretty much just ceremonies. We're turning a lot of things into ceremonies because we tend to attach, we tend to cling to one religion or another. We make too much of a big thing. We take our religions too personally. But if we try to base our action on natural law, on natural principles, then it need not be a ceremony and it can become scientific principles. When we're not clinging to this or to that, we can live according to scientific methods. โดยเฉพาะที่มันเป็นเรื่องทางศาสนาที่มีอยู่ในเวลานี้เกือบจะทุกศาสนามันมีส่วนที่เป็นพิธีกันซะโดยมากส่วนที่จะปฏิบัติตามวิธีตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นน่ะมันมีน้อยนั่นก็ให้แยกออกจากกันและเดี๋ยวนี้เราก็จะมาศึกษากันอย่างนิดที่มันเป็นวิธีแล้วก็ปฏิบัติให้สำเร็จประโยชน์ If we look around, especially at the modern religions, at current state of religious affairs, we'll see that mostly what's happening is ceremonial, and it's very hard to find any real methods or natural scientific methods being studied and practiced. So please be careful to see the difference and be able to separate the ceremony from the method. And then let's spend our time here looking into scientific methods based on the law of nature. First, we'll study these so that we have a thorough understanding. And then, of course, we must practice that understanding. We must put our understanding into our actions in our daily lives. แม้พุทธศาสนาในประเทศไทยนี่ก็เหมือนกันมีส่วนที่ประกอบพิธีมากกว่าที่จะปฏิบัติวิธีเราจึงไม่ได้รับผลอันแท้จริงแต่พุทธศาสนาโดยแท้จริงนั้นไม่ประสงค์พิธีเลย
ต้องการแต่วิธีเท่านั้นถ้าจะศึกษาพุทธศาสนาแล้วคอยมุ่งหมายเฉพาะที่มันเป็นวิธีไม่มีพิธี In Thai Buddhism, there's a whole lot more ceremony than there is method. What most of us are doing is just putting on ceremonies and carrying out rituals. It's very difficult to find any genuine use of methods. But the intention of Buddhism has never had anything to do with ceremonies. The goal of Buddhism has always been to practice methods that actually work. So let's be careful to stick to this original intention. There's no need for the ceremonies. Let's instead really practice the methods that are available to us. มันน่าประหลาดใจหรือน่าเศร้าน่าสงสารก็ได้ที่ว่าเราตั้งใจจะทำวิธีแต่เราก็ไปปฏิบัติอย่างพิธีกันเสียหมดที่จริงศาสนาทุกศาสนามีทางที่จะทำได้ทั้งอย่างวิธีและพิธีแต่ส่วนใหญ่ไปทำอย่างพิธีกันเสียหมดหรือเกือบจะทั้งหมดก็มี It's either strange or sad or pitiful that we intend to practice scientific methods but keep ending up doing ceremonies. We start off with an intention to use methods but end up in our rituals. Actually, though, in all religions, not just Buddhism, it's possible to do things in a methodological way or in a ceremonial way. And so in most religions it's pretty much just a bunch of ceremonies. Even in some religions it's nothing but ceremonies, although there's always the possibility to do things in a methodical way. So let's try to learn how to do things according to natural laws and use scientific methods. อย่างไรก็ดีมันมีทางที่จะสังเกตได้อย่างหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องของวิธีมันก็มีความมุ่งหมายที่จะพึ่งตัวเองช่วยตัวเองถ้าเป็นเรื่องของพิธีมันก็กลายเป็นความมุ่งหมายที่จะพึ่งผู้อื่นหรือพึ่งสิ่งภายนอกนั่นคอยเราสนใจสังเกตว่าเราหวังจะพึ่งอะไรจะพึ่งตัวเองหรือจะพึ่งสิ่งภายนอกเราจึงจะสามารถแยกพิธีออกไปจะได้จากวิธีหรือแยกวิธีออกมาจะได้จากพิธี There's a very simple way to distinguish between whether we're doing ceremonies or methods. If we're doing something as a method, a scientific method, then we only hope to depend on ourselves. We look to ourselves as the one responsible, as the one who is to help us. We help ourselves. However, if we're turning it into ceremonies and rituals, then there's always a wish to depend on someone else or on external things. So it's very simple. Who are we depending on? Ourselves or on something else? And in this way we can distinguish ceremonies from methods or separate methods from the ceremonies. ความยากลำบากอย่างหนึ่งมันก็มีอยู่ว่าสัญชาตญาณหรือ instinct นี่มันเอียงไปในทางพึ่งผู้อื่นสัญชาตญาณมันเอียงไปในทางที่พึ่งผู้อื่นเพราะฉะนั้นคำสั่งสอนในระบบปฏิบัติที่จะพึ่งผู้อื่นนั้นมันจึงรับได้ง่ายนั่นจึงรับพิธีได้ง่ายกว่ารับ
วิธีขอให้เราสนใจเราจะควบคุมให้ความรู้สึกของเราให้เป็นไปในทางที่จะช่วยตัวเองจะพึ่งตัวเองจะไม่หวังอย่างลมๆแรงๆในการทำพิธีหรือให้ผู้อื่นช่วย A difficulty in this matter is that we instinctually tend to depend on others, on external things. This is a basic instinct we have, to be dependent. And so it's much easier for us to accept ceremonial ways of doing things. We have an affinity for this already. So we need to be very careful to avoid just falling into the instinct, our habits, and just going along with these instincts. If we're careful, then we can begin to do things methodically rather than ceremonially and learn to depend on ourselves. Otherwise, we just blow hot and cold, go up and down, or are all over the place, just following our instinctual urges and tendencies. We need to learn to regulate or to have some self-control over our awareness, over our feelings, in order that we can do things as method instead of ceremony. คำพูดมันเป็นสิ่งที่กำกวมไม่เคยจะแน่นอนยกตัวอย่างเช่นเราต้องการจะพึ่งสิ่งสูงสุดแต่ละสิ่งสูงสุดนั้นมันก็ยังมีทั้งชนิดที่เป็นภายในและชนิดที่เป็นภายนอกอย่างในพุทธศาสนาพึ่งธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดแต่ธรรมะนั้นเป็นสิ่งภายในศาสนาอื่นที่มีพระเป็นเจ้าเป็นpersonal God นี่มันก็พึ่งสิ่งสูงสุดชนิดที่เป็นภายนอกสิ่งสูงสุดมีทั้งที่เป็นภายในและเป็นภายนอกอย่างนี้ Another thing is that words can often be vague, ambiguous, and uncertain. And so then in religion, if we talk about depending on the highest thing, the supreme thing, no matter what we call it, when we talk about this supreme thing, we can understand it both as something external and something internal. And so we need to be careful to depend on a supreme thing that is within us. For example, in Buddhism, we say that Dhamma is the highest thing. And Dhamma is something within ourselves. And so we must use this internal Dhamma that we can find within ourselves if our practice is going to be a method. สำหรับคำว่าธรรมะนี่เมื่อพูดกันในแง่ของวิทยาศาสตร์ความหมายทางวิทยาศาสตร์มันเป็นภายในอย่างยิ่งคือมันหมายถึงหน้าที่ใดที่จะช่วยให้รอดทำแล้วช่วยให้รอดสิ่งนั้นเรียกว่าธรรมะหมดแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเองหน้าที่ที่ทำแล้วนั่นแหละกลายเป็นสิ่งสูงสุดที่ช่วยได้โดยเราถือหลักว่าถ้าเราไม่ทำหน้าที่แล้วไม่มีสิ่งสูงสุดไหนๆที่ไหนจะมาช่วยได้นั่นจึงหวังพึ่งโดยตรงลงไปที่ธรรมะที่จะต้องรู้เองทำเองปฏิบัติเองในฐานะเป็นหน้าที่นี่คือสิ่งสูงสุดซึ่งเราจะต้องศึกษากันอย่างละเอียด If we want to look at this a bit scientifically, if we talk about Dhamma,
we can, especially the Dhamma inside ourselves, then the most scientific way to look at it is that Dhamma is the duty or the function that allows us to survive. The duty, the function that through which we survive, by which we are saved. This is Dhamma. This is the highest thing, duty. And it is something we find inside. You can't find it outside. This is the highest thing, this Dhamma. If we don't do it, there's no way that we can survive, and there's no way we can be saved. And if we don't do it, there's nothing outside of us, even the highest thing outside of us, any high, supreme, external thing won't be able to save us if we don't do our duty. But as soon as we do the duty, the necessary function, then that becomes the highest thing, becomes Dhamma, and we can survive, and we are saved. สำหรับพุทธบริษัทถือเป็นหลักตายตัวว่าถ้าไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องแล้วเทวดาทั้งหลายพระเป็นเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นไม่อาจจะช่วยได้ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องคือไม่มีธรรมะที่ถูกต้องและไม่มีใครช่วยได้ดังนั้นจึงสนใจธรรมะในฐานะเป็นสิ่งที่จะต้องรู้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งทั่วถึงแล้วก็ปฏิบัติได้จริงๆ In Buddhism, we hold to a very fundamental principle that if we do not do our duty, all the angels, celestial beings, and gods and so on will be powerless to help us. If we don't do our duty, none of these heavenly, celestial gods and powers can do anything for us. So this is the fundamental meaning of Dhamma that we must go into very carefully in order to see clearly, and then through our personal understanding of it, practice it scientifically. เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เสนอหลักปฏิบัตินี้ในฐานะเป็นพุทธศาสนาแต่เสนอในฐานะเป็นหลักของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติเป็นหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติไม่เรียกว่าศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นจะเรียกว่าศาสนาธรรมชาติเราจะต้องทำตามกฎของธรรมชาติทำหน้าที่ให้ถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วทุกวินาทีด้วยสิ่งที่เรียกว่าวิธีและไม่ใช่พิธีดังที่กล่าวแล้ว Now we're not talking about these things as Buddhist principles. We're not trying to suggest to them or claim them as Buddhist. Rather, we're talking about them as natural principles. This duty is a duty according to the law of nature. This is all a matter of nature, and the law of nature, and our duty according to that law of nature. We don't have to specify any certain religion. If we want to call it a religion, we could just call it the religion of nature or natural religion. The religion of nature, the law of nature, and the duty that needs to be done in line with the law of nature. So it's all very natural. We don't have to talk about this religion or that religion. We just need to understand these natural principles and live accordingly. สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติอยากจะเสนอเป็นหัวข้อจำง่ายๆสัก4หัวข้อว่า
ธรรมะคือธรรมชาติตัวธรรมชาตินั่นเองแล้วธรรมะคือตัวกฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้นแล้วธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติในที่สุดธรรมะคือผลที่จะได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจคำว่าธรรมะซึ่งเราจะพูดกันต่อไปนี้ในความหมายสี่อย่างนี้เรียกว่าธรรมะ This whole matter is a matter of nature. And when we talk about and Dhamma, this Dhamma we're talking about is all a natural matter. There are four basic meanings or aspects of the word Dhamma that we'd like to advise you about. The first meaning of Dhamma is nature. The second is the law of nature, the natural law. And then third is the duty to be done in line with the law of nature. And fourth is the benefit that comes from doing that duty correctly, according to natural law. These are four meanings, the four meanings of Dhamma, four natural meanings of Dhamma that we would like to go into in more detail. ที่เรื่องมันเผอิญเป็นว่าหลักธรรมะในพระพุทธศาสนานั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเรื่องอริยสัจก็ดีเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ดีนั่นเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องกฎของธรรมชาติหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติขอให้จับเอาใจความสำคัญให้ได้ในฐานะที่เป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไป It's just a coincidence that the central teachings of Buddhism are also based on natural principles. That the main teachings of Buddhism are about nature, the law of nature, the duty to be done in line with natural law, and the benefits or the results of doing that duty. It's just a coincidence that Buddhism coincides with these natural principles, whether we talk about the Four Noble Truths or dependent origination or any of the other central core teachings. It's a natural matter. So we'd like to go into this further and discuss these various meanings of the word Dhamma, these various aspects of nature. เมื่อเรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะพอสมควรแล้วว่าหมายถึงอะไรทีนี้ก็จะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะที่เราจำเป็นจะต้องมีในการที่จะดำเนินชีวิตตามวิถีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่พิธีรีตองเราจะต้องมีธรรมะที่เป็นหลักใหญ่ๆ3อย่างคือสติปัญญาและสมาธิ Once we've talked about the general meaning of these words, the meanings of the word Dhamma, to establish a basic understanding, then we need to talk about the basic Dhamma that we need to have, that we must have, in order to realize the purpose of our lives. And so when we talk in this aspect of Dhamma, we need to talk about 3 Dhammas which we must have. They are Sati, mindfulness, Panya, wisdom, intuitive wisdom and understanding, and Samadhi, a collected, concentrated, stable mind. These are three Dhammas we need to have. We need to have them not in a ceremonial way, but we need to have them in a methodical way. ธรรมะคือสติ
ธรรมะคือปัญญาธรรมะคือสมาธิก็มีรายละเอียดมากจะต้องพูดกันหรือฝึกกันต่อไปจะบอกเป็นการล่วงหน้าว่าในการที่เราจะต้อนรับหรือเผชิญกับสิ่งแวดล้อมทุกๆอย่างเราจะต้องมีธรรมะ3 ข้อนี้เป็นเครื่องมือต้อนรับหรือเผชิญกับสิ่งแวดล้อมทุกๆอย่างและแม้ที่สุดแต่เราจะเสวยผลของการงานที่เรากระทำเราก็ต้องอาศัยธรรมะนี้3 อย่างนี้จึงจะถูกต้องและปลอดภัยแต่ว่าเราจะศึกษาธรรมชาติทั้งหลายให้รอบรู้เราก็ต้องอาศัยธรรมะ3 อย่างนี้คือว่าเราจะเผชิญกับอารมณ์หรือสิ่งแวดล้อมก็ดีเราจะเสวยผลงานก็ดีเราจะศึกษาโลกหรือธรรมชาติก็ดีต้องอาศัยธรรมะ3 ข้อนี้คือสติปัญญาและสมาธิ The Dhamma that is mindfulness, the Dhamma that is intuitive wisdom, the Dhamma that is concentration, all of these can be talked about on different levels and in great detail. But we'd like to express to you in advance that these 3 Dhammas, these 3 things, must be used whenever we meet any external or surrounding thing. Whenever we come up against something in the world, in our environment, any of the many things, we must have mindfulness, sati, intuitive wisdom, panya, and a collected, concentrated mind, samadhi. Whatever we do, whether we're meeting up with various things in the world, or whether we're enjoying or experiencing the results of the work we do in life, or even while studying and investigating this life in which we are leading, all of these 3 activities, meeting up with, confronting the things that surround us in the world, experiencing, tasting, consuming the fruits, the benefits that come from our work and our labor, and then our studies and investigations of life. All of these must be done with mindfulness, wisdom, and concentration. ถ้าเราต้อนรับสิ่งแวดล้อมทั้งหลายโดยปราศจากธรรมะ3 อย่างนี้แล้วจะเกิดปัญหายุ่งยากไปหมดจะทำให้เกิดความทุกข์เหมือนกับมันกัดเราแล้วมันจะทำให้เราเป็นทาสของมันตกไปเป็นทาสของมันถ้าปราศจากธรรมะ3 อย่างนี้แล้วจะมีผลร้ายในการต้อนรับหรือเผชิญกับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ If we lack these 3 Dhammas, if these 3 things are missing, then whenever we meet up with anything from the world around us, then there will be problems, there will be confusion, there will be difficulties, there will be pain, and there will be suffering. If we lack mindfulness, wisdom, and a collected mind, then whatever we meet up with will lead to problems. And those problems, those difficulties, will cause us a great deal of harm. We won't know how to respond to them, and will behave incorrectly if we lack these 3 Dhammas. ขอให้มองเห็นชัดว่าในการศึกษาหาความรู้ก็ดีในการทำงานก็ดีในการหาเงินก็ดี
ในการได้เงินก็ดีในการมีเงินใช้ก็ดีในการบริโภคสิ่งที่จะมีจะใช้และในการเก็บรักษาก็ดีแต่ต้นจนปลายหมดนี่ต้องทำด้วยธรรมะ3อย่างนี้มิฉะนั้นจะเกิดปัญหา In our studies, in our work, in our searching for money, in our getting money, in our having money, in our consumption of things that we receive or that we have around, or in keeping various things that we get. All of these and everything else in our life can only be done successfully if we have these 3 dhammas of mindfulness, wisdom, and a collected mind. If we lack these 3, then whatever it is will turn into a problem, will bring us pain and misery. ทีนี้เราก็จะได้พิจารณากันถึงธรรมะ3ประการนี้โดยละเอียดเท่าที่เวลาจะอำนวยให้ Today we'll examine these 3 things carefully and go into as much detail as time will allow us. สิ่งแรกที่เรียกว่าสติเราก็มีตามธรรมชาติแต่มันน้อยไปมันไม่พอเราจะต้องฝึกให้มันมีพอและเร็วพอเราระลึกได้น้อยมากเราระลึกได้ช้าไปอย่างนี้ไม่สำเร็จประโยชน์เราจะต้องระลึกได้เร็วที่สุดจะทันกับเหตุการณ์ทันกับการที่จิตมันจะรับอารมณ์ก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเรามีสติสมบูรณ์นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสติ The first is called sati, or in Thai sati, which is translated usually mindfulness or awareness. This is something we all have naturally, but often there's not enough of it or it's too slow. In life the mind is constantly experiencing various stimuli coming in through all the various senses. And usually mindfulness is too slow to be there at the time the mind makes contact, the time the mind experiences something. Sati is for the mind to recollect, to reflect, to come to be right there at the point of experience, to be aware, to be fully aware there at the moment of experience. The mind to come back to that, to be right there. But so often our mindfulness is not well enough developed. It's too slow, it's too clumsy, it's too weak. And so we need to develop it, we need to train it. Our natural level of mindfulness is okay for getting through life, but it's not enough for ourselves to really live life as we should. And so we must train it, we must develop it in a proper way. สิ่งที่เรียกว่าสตินี่ต้องใช้คู่กันกับสิ่งที่เรียกว่าปัญญาคือสติเป็นเหมือนกับสิ่งขนส่งไปเอาปัญญามาให้ทันเวลาเฉพาะหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการแก้ปัญหาต่างๆนั้นเป็นหน้าที่ของปัญญาแต่ต้องสติต้องไปเอามาไม่ฉะนั้นปัญญามันไม่มาคือระลึกไม่ได้สติไปเอาปัญญามาแก้ปัญหาให้ทันเวลานั่นน่ะมีความหมายอย่างยิ่ง
มันเหมือนกับเรามีอาวุธที่ดีมากแต่ถ้าไม่ได้เอามาใช้หรือใช้ไม่ทันเวลามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเราต้องมีอาวุธด้วยใช้ทันเวลาด้วยดังนั้นเราต้องมีทั้งปัญญาด้วยทั้งสติด้วยสติไปเอาปัญญามาแก้ปัญหาทันเวลา Sati always operates with panya, intuitive wisdom. It's pointless to talk about one without the other. They always work together. Sati, mindfulness, is like the transport mechanism or the vehicle for wisdom. Whenever anything confronts the mind, Sati, mindfulness, recollects wisdom. Sati is recollection. Sati recollects wisdom. It goes and gets wisdom and brings it right here, right at the moment of experiencing whatever it is. Sati brings wisdom, brings correct knowledge right there to deal with the specific thing occurring right at this moment. If Sati is too slow, then wisdom doesn't come. So we must have Sati and wisdom. Without Sati, there's no wisdom to solve the problem. Sati, mindfulness alone, cannot solve the problem, cannot deal with the situation properly. It must bring wisdom, correct knowledge and understanding, right there on time to deal with the situation. This is how these two work together, Sati and Panya. เหมือนกับมีอาวุธ It's just as if we had a very powerful weapon, but without Sati, we can't bring the weapon into play, and so it's useless. But if we have sufficient, strong enough, quick enough mindfulness, then it can recollect the weapon and then bring the weapon into action in order to deal with the situation. หน้าที่ของสติ คือต้องมีความรู้สึกทันทีในเวลาทันทีเนี่ยสำคัญที่สุดถ้ามันช้าไปมันก็เหลวหมดทันทีนี่ก็ต้องถูกต้องคือไปเอาปัญญามาให้ได้แล้วก็ไปเอาปัญญาส่วนที่ตรงกับเหตุการณ์ปัญญามีมากสติสามารถจะเลือกเอามาเฉพาะปัญญาที่ตรงกับเหตุการณ์ที่จะต้องใช้กับเหตุการณ์ นั่นแหละจึงจะสำเร็จประโยชน์มันต้องเร็วมันต้องถูกต้องแล้วมันต้องตรงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่หน้าที่ของสติมีอย่างนี้ Sati, mindfulness, is an immediate awareness, an instantaneous awareness of this situation, of whatever is happening with the mind, for the mind, in the mind. And then when there is this Sati quick enough, right on time, then it can recollect, it can retrieve wisdom. Now Sati must be able to select the correct wisdom, the appropriate wisdom for the specific situation. Wisdom is very broad. It includes knowledge of many things from various angles. Sati must choose just the right wisdom to bring to the situation in order to deal specifically with what's taking place. So mindfulness must be instantaneous, immediate. It must be very quick. It must be able to recollect wisdom and choose the proper wisdom. Then that Sati is correct. It must be fast. It must be correct, able to retrieve the correct wisdom needed for the situation. Then
mindfulness and wisdom can work properly in order to deal successfully with whatever is happening. ที่มองอีกทางหนึ่งสติมีประโยชน์ในการป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นไม่มีความผิดพลาดไม่ให้เกิดเรื่องเสียหายการป้องกันนี่ดีกว่าการแก้ไขเราทำไม่ให้เรื่องราวเกิดขึ้นไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นนี่มันดีกว่าความทุกข์เกิดขึ้นแล้วแก้ไขถ้ารู้จักใช้สติอย่างถูกต้องตามความหมายของสติแล้วมันเป็นการป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นไม่ให้ความเลวร้ายหรือวิกฤตการณ์ใดๆเกิดขึ้นนี่เราจะต้องมีสติที่สมบูรณ์ที่สุดทั้งในแง่การป้องกันและการแก้ไขถ้ามันจำเป็นต้องแก้ไขแต่ป้องกันดีกว่าอานาปานสติภาวนาช่วยได้ถึงที่สุดในการที่จะทำให้มีสติ Mindfulness can also protect against and prevent problems. We've just talked about how mindfulness retrieves wisdom in order to solve or correct problems. But mindfulness can also prevent them. And of course it's better to prevent any difficulties than to have to solve them once they've occurred. If we know how to use mindfulness properly, if we've trained it enough, then it is able to come in and prevent the arising of any misunderstanding, any foolish responses, any blind reactions. It won't allow anything evil or harmful or dangerous to arise if we know how to use it correctly. By practicing anapanasati, bhavana, the mental development through using mindfulness with breathing in and out, this will train mindfulness so that it is very fast and correct, so that we can use it to prevent all problems. Or if we slip, then we'll be able to use mindfulness to help solve any problems that might have occurred. ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สองคือปัญญาแปลว่าความรู้เราไม่ต้องรู้หมดทุกเรื่องเรารู้แต่เรื่องที่จำเป็นก็พอคือรู้ว่าความทุกข์หรือปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์หรือปัญหาจะดับลงไปได้อย่างไรเรารู้เท่านี้ก็พอเทียบเหมือนกับว่าใบไม้ทั้งป่าเนี่ยรู้กับมือเดียวก็พอถ้ามันรู้จริงว่าดับทุกข์เกิดอย่างไรทุกข์ดับอย่างไรแล้วมันก็พอนี่เรียกว่าปัญญาความรู้ที่เพียงพอสำหรับจะดับทุกข์หรือแก้ไขปัญหาหรือจะป้องกันปัญหาด้วยก็ได้ Now we come to the second of these dhammas, panya, wisdom or intuitive wisdom, correct understanding. There are many things that we could know, that it is possible to know. But panya, wisdom, is specifically the things we need to know. All the things that we could know are far too much for us to fully understand. But what we need to know is limited enough that all of us are capable of understanding it thoroughly. In short, the thing we need to know is how suffering arises, how mental anguish arises, and how suffering ceases. If we to understand these two aspects of nature is wisdom. We can compare it to a handful of leaves. You don't have to pick up all the leaves in the forest.
That would be impossible. But if you can pick up just this one handful of leaves, then it will be enough to solve all your problems. And then even better, to prevent any new problems. ความรู้นั้น เราเรียกว่าความจริง แล้วเรียกว่าความจริง แล้วต้องเป็นความจริงที่ถูกต้อง ความจริงบางอย่างไม่ถูกต้องหรือไม่มีประโยชน์เราต้องการจะรู้ความจริงที่ถูกต้องแก่การดับทุกข์เรียกว่าถูกต้องบาลีว่าสัมมาแปลว่าถูกต้องนี่มันถูกต้องแก่การที่จะดับทุกข์ได้ถ้ามันไม่ถูกต้องแก่การที่จะดับทุกข์ได้มันไม่ใช่ความจริงที่เราต้องการความจริงที่เราต้องการนั้นถูกต้องแก่การดับทุกข์เช่นความจริงเรื่องอริยสัจสี่หรือปฏิจจสมุปบาทสอนชัดเฉพาะว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรทุกข์จะดับลงไปอย่างไรเนี่ยเป็นความจริงที่ถูกต้องแก่การดับทุกข์ขอให้มุ่งหมายเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าความจริงที่ถูกต้อง This knowledge we've just mentioned is truth. We call it the truth. Now this kind of knowledge, this truth that we're talking about must be correct. It must be right. There's a lot of knowledge around that is incorrect or useless. It doesn't serve any benefit. For knowledge to be wisdom, it must be correct. And by correct, that means it has to be able to solve the problem of suffering. There's this very deep and profound experience troubling us, and we call it suffering. If knowledge is correct, it must be able to understand and solve this problem. Then it can be called wisdom, or correct knowledge, correct understanding. In the Buddha's language, he used the word sama, which means correct, right. If it's not right, then it doesn't do us any good, and it's not really true. It may seem true, but to be true, it must help us to deal with the fundamental problem of our lives. Then it's right knowledge. Then it's wisdom. Whether we're talking about the Four Noble Truths or dependent origination, this is the heart of wisdom, because this deals with the reality of this suffering, how it arises and how it ceases. And that's all we need to know. ความจริงสิ่งที่เรียกว่าความจริงมีประโยชน์ที่สุดเมื่อรู้แล้วจะไม่จิตเราจะไม่ตกไปอยู่ภายใต้อิทธิพล ของสิ่งที่เรียกว่าดีและชั่วคือดวลิซึมทุกคู่ถ้าเรารู้ความจริงอันนี้แล้วเราจะไม่ตกเป็นทาสของ positivism and negativism แล้วเราจะฟรีที่สุดที่เรียกว่าหลุดพ้น Having this correct wisdom, understanding this truth correctly, has the highest benefit. It is tremendously beneficial for our lives, because when we have this wisdom, then we will never again become slaves to the things we call good and bad. Without this wisdom, we're always getting stuck to, getting trapped by, cornered by, and led around by what we call good and what we call bad. Good and bad is the original duality. It's the basic duality from which all the other dualisms spring. If we have this wisdom we're talking about, then none of these good and evil
and none of the other dualisms, any pairs of opposites, will have any power over our minds. And then we will be free. The mind will be liberated. It will be freed from everything that is disturbing it. This is the tremendous benefit that comes from developing this correct wisdom. ถ้าท่านเป็นคริสเตียน ก็ขอให้ท่านนึกถึงคำสอน ประโยคเดียวพระเจ้าสั่งเองโดยพระเจ้าเพียงครั้งเดียวว่าอย่ากินผลไม้ที่ทำให้เกิดความรู้ว่าดีว่าชั่วพระเจ้าสั่งเองประโยคเดียวครั้งเดียวสำคัญที่สุดมีความหมายอย่างเดียวกับหลักพุทธศาสนาอย่าตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ good and evil แต่ว่าชาวคริสต์ไม่ค่อยสนใจคำสอนคำสั่งนี้ของพระเจ้าไปสนใจคำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์ซึ่งมันน้อยกว่าหรือต่ำกว่ามันไม่ถึงขนาดนี้ขอให้ท่านที่เป็นคริสเตียนย้อนกลับขึ้นมาปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าว่าอย่าไป discriminate เป็นดีเป็นชั่วแล้วมันจะเกิดปัญหาแล้วมันจะเกิดความทุกข์เราต้องอยู่นอกเหนือปัญหาของดีและชั่วหรืออยู่เหนืออิทธิพลของดีและชั่วนี่เป็นยอดสุดของปัญญา For those of you who are Christian, please think back to a place in the first chapter of Genesis, way back at the beginning of the Bible. There's one single sentence where God gives a very direct teaching or commandment to Adam and Eve. In one sentence, God commanded Adam and Eve not to eat from the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. God said, don't eat that fruit that will lead to the knowledge about good and evil. This first commandment, the first time that God spoke directly to man, is exactly the same as the fundamental understanding of Buddhism. Do not fall under the influence or the power of good and evil. As soon as we become influenced by good and evil, we get trapped and it brings suffering. Unfortunately, Christians aren't interested in this first commandment of God. They show much more interest in the words of Jesus Christ, which are of a lesser or lower on nature or importance. We ask that you give special attention, though, to this first commandment of God, because this is the pinnacle of wisdom. This one sentence expresses the supreme wisdom. As soon as we get trapped by good and evil, as soon as we cling to it, as soon as we believe that this is good and that is evil, then we're trapped. We get locked up in a prison of suffering. If we understand what God commanded and practice accordingly, then we will be freed. And so please give this careful attention, especially if those of you who consider yourself Christians. เมื่อเรามีความรู้อย่างนี้ปัญญาความรู้หรือรู้ความจริงอย่างนี้ ไว้มากก็เหมือนกับเก็บไว้สำหรับสติจะได้มาขนเอาไปเฉพาะอย่างเฉพาะเรื่องจะไปแก้ปัญหาเมื่อเหตุการณ์เฉพาะหน้ามันเกิดขึ้นเรามีความรู้พอมากพอสำหรับสติจะมาขนออกไปส่วนไหนก็ได้ที่มันเหมาะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นความรู้ส่วนนี้ส่วนที่แยกออกไปได้เฉพาะเหตุการณ์นี้เรียกว่าสัมปชัญญะคือปัญญาเฉพาะเหตุการณ์ปัญญาทั้งหมดเรียกว่าปัญญาปัญญาเฉพาะหน้าเฉพาะเหตุการณ์เรียกว่าสัมปชัญญะ
สติเอาปัญญาไปทำสัมปชัญญะแล้วก็ต่อสู้ได้แล้วก็ไม่มีทางที่จะเกิดทุกข์ When we have developed, collected, gathered enough understanding, enough wisdom, it's like we store up wisdom. When we've stored up sufficient wisdom of genuine, correct understanding, then sati, mindfulness, can retrieve that wisdom to be used in specific circumstances as is needed. Sati comes and gets the right amount or the right kind of wisdom to deal with whatever situation is happening. So sati and panya, wisdom, work together like this. Now, wisdom means the entire collection of our understanding, which is much more than ever needs to be used in one specific situation. The specific aspect or the specific knowledge that is retrieved by mindfulness and then applied to a specific situation, a specific event or experience within the mind, that specific wisdom we call sampajanya. We can call it, sometimes it's called clear comprehension, meaning to fully understand the exact situation here. Or we can call it wisdom in action, or applied wisdom. So there's mindfulness, there's our collected wisdom, and then there's the application to a specific situation of that wisdom, which we call sampajanya. Sampajanya is a word derived from the word panya, wisdom, and it means applied wisdom, wisdom in action. We should understand how this works in order that we can derive the fullest benefits from this natural principle about the mind. ทีนี้เราก็มาถึงสิ่งที่สามคือสมาธิสมาธินี่เราก็มีอยู่ตามธรรมชาติหรือตามสัญชาตญาณแต่มันน้อยมันไม่พอตามสัญชาตญาณพอเราตั้งใจจะทำอะไรสมาธิมันก็เกิดขึ้นเช่นเราจะยิงปืนหรือเราจะขว้างอะไรสักอย่างหนึ่งพอเราตั้งใจทำสมาธิมันก็เกิดขึ้นนี่สมาธิตามธรรมชาตินี่มันไม่พอต้องให้มากกว่านั้นคือมีการอบรมจิตให้รวมกำลังกันทั้งหมด เป็นรวมกำลังเหมือนกับว่าแก้วรวมแสงแดดจนลุกเป็นไฟรวมกำลังในลักษณะนั้นแล้วมันก็มีกำลังแรงแข็งตั้งมั่นแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่จิตที่เป็นสมาธิอย่างนี้พร้อมจะทำหน้าที่ที่เรียกว่า activeness มีมากถึงที่สุดในความเป็นสมาธินั่นแหละนั้นเรามีสมาธิได้เท่าไรปัญญาจะยิ่งมีกำลังมากเท่านั้นจิตเองจิตล้วนๆก็จะมีกำลังมากขึ้นเท่านั้นนี่เรียกว่าสมาธิเพื่อปัญญาจะมีกำลังถึงที่สุด Now we come to the third Dhamma, which is samadhi. This is often translated concentration, but be very, very careful to listen to the explanation. It can also be translated collectiveness. This is something, collectedness. This is something that exists naturally. It's instinctive in all sentient beings. You can see this, that as soon as we intend to do anything, the mind will have a degree of concentration on doing that thing, say to shoot a gun, or to pick up a stone and throw it, or even brush our teeth. There will be a degree of naturally arising concentration involved.
But this instinctual samadhi is not enough. It's not strong enough. So we need to train and develop it further. Samadhi is a gathering, a collecting together of the mind's power, of the mind's energy. As it's collected, then it can be focused into doing any activity. The more the mind is gathered together, is collected together, the more prepared it is, the more ready it is to do any kind of work. So the concentration we're talking about here is not a dull, sleepy state, but it's a very active, very ready mind. It's also very solid and stable and very powerful because of all that mental energy gathered together. When there is samadhi, then this great power can be used to support wisdom. When there's adequate samadhi, then wisdom can operate very efficiently and very quickly, very effectively deal with any situation. So we have samadhi in order that wisdom can do its work. We train and develop the mind's ability to gather itself together, to collect up its power, so that it's very active and completely ready to do anything. So whether we use this through training the mind properly, the mind will always have samadhi, whether to support wisdom as wisdom performs its duty, or just for the mind all by itself to have a level of alertness, activeness, and strength. This is the role of samadhi. ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของสมาธิก็คือทำให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขกันได้ทันทีที่ต้องการทันทีที่ต้องการอยากจะเป็นสุขก็ทำสมาธิจะขับไล่อารมณ์ร้ายๆที่เป็นทุกข์ออกไปหมดแต่เราก็จะรู้สึกเป็นสุขท่านต้องการความสุขทันทีเมื่อใดก็จงทำสมาธิจะให้ความเป็นสุขนี่เรียกว่าประโยชน์ของสมาธิและความสุขนี้ก็จะส่งเสริมปัญญาความสุขที่เกิดมาจากสมาธินี่ก็จะส่งเสริมให้เกิดปัญญายิ่งขึ้นไปด้วยสำคัญกันอยู่อย่างนี้คอยพยายามทำให้มีสิ่งที่เรียกว่าสมาธิให้มากพอแล้วปัญญาก็จะมากพอเราก็จะแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญาสมาธิเขาเป็นทีมเวิร์กกัน Another advantage of samadhi is that it can bring instant happiness. It can bring immediate happiness. Whenever you're feeling unhappy, whenever you need some joy, then just bring the mind into a state of samadhi, and then there will be joy. Just by use samadhi to clear the mind of any harmful or foul moods or emotions or feelings. Just chase them away. Chase any bad or evil thoughts away. Any thoughts, any moods, any emotions that are causing us pain or suffering can be chased away by samadhi, and then there will be instant joy. This joy is another advantage of samadhi, and we can learn to do this whenever we need to. This joy, this happiness is very useful. It can be an aid to the development of wisdom. Once there is a calm joy in the mind, it will support our development of wisdom. And then as wisdom grows, we are more and more able to solve all the problems of life. So please understand how these three dhammas work.
If we learn to develop them, train them correctly, then they will be able to solve any difficulties that occur in our lives. So sati, mindfulness, panya, wisdom, and samadhi, collectedness of mind. All three of these together can work together. They form a team. And if we allow them to work together as a team to the best of their ability, then our life will be free of all problems. สิ่งทั้งสามนี้คือสติปัญญาและสมาธิสามารถจะฝึกฝนอบรมพัฒนาทำให้มากขึ้นจนเต็มเปี่ยมได้ด้วยการฝึกอานาปานสติภาวนาขอยืนยันว่าถ้าท่านประสบความสำเร็จในอานาปานสติภาวนาท่านจะมีสติปัญญาและสมาธิสมบูรณ์ที่สุดซึ่งท่านก็จะได้ปฏิบัติฝึกกันต่อไปขอแสดงความหวังว่าท่านคงจะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติภาวนาขอยุติการบรรยายในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้ So these three things are sati, panya, and samadhi, mindfulness, intuitive wisdom, and concentration. If you can develop all three of these until they are full, complete, and perfect, then your life will experience no pain and no problems. You can develop all three of these fully through practicing mindfulness with breathing in and breathing out. If you practice anapanasati, mindfulness with breathing, successfully and completely, then mindfulness, wisdom, and samadhi will be full, complete, and perfect. Through practicing mindfulness and breathing, let us insist or declare or assure you that through correctly and successfully and fully practicing mindfulness with breathing, you will then have all three of these dhammas to aid you in life, and they will be able to solve all problems. So we hope that you can come to understand how this works and then apply yourselves to it diligently. And we hope very much that you will be completely successful in this endeavor, that you will have all the mindfulness, wisdom, and concentration that you need to live a completely peaceful and useful life. We wish you the greatest success and request now that today's talk be finished.